Ferme les yeux, juste un instant, et imagine un lieu si loin que même les cartes les plus anciennes l'ont oublié. Un îlot, un simple murmure de terre posé sur l'immensité de l'océan. Les vagues, douces et régulières, caressent ses rivages comme une main tendre effleure un front endormi. La brume, fine et argentée, danse au-dessus des rochers, scintillant sous la lumière pâle de la lune. Le vent souffle ici, mais il ne hurle jamais. Il chante, tout bas, une berceuse ancienne, un air que seules les étoiles semblent reconnaître. Les mouettes, rares et discrètes, glissent dans le ciel sans un cri, comme si elles savaient que ce lieu est sacré, un sanctuaire de silence et de paix. Sur cette île, il n'y a qu'un seul habitant. Il s'appelle Erian. C'est un vieil homme, mais son âge semble aussi insaisissable que le vent. Sa barbe, blanche comme l'écume des vagues, flotte doucement lorsqu'il marche. Ses yeux, d'un bleu profond et brillant, portant le reflet des océans qu'il a contemplés et des rêves qu'il a gardés. Il vit dans une petite maison ronde, bâtie de pierres lisses, polie par des siècles d'embrun. Les murs de sa maison sont couverts de lierre argenté, et une cheminée laisse parfois échapper une volute de fumée, fine comme un soupir. À quelques pas de là, un phare se dresse, solitaire, face à l'horizon infini. Ce n'est pas un phare ordinaire. Il ne guide pas les bateaux perdus dans la tempête. Non, il éclaire les songes. Chaque soir, lorsque le soleil commence à s'effacer, glissant dans une mer de feu orange et violet, Erian entame son rituel. La lumière du jour s'adoucit, les couleurs du ciel se mélangent comme des aquarelles, et le monde entier semble retenir son souffle. Erian se tient un instant sur le seuil de sa maison, les mains posées sur le bois usé de la porte. Il écoute. Le chant des vagues, lent et régulier. Le murmure du vent, qui semble lui parler. Les battements de son propre cœur, calme, profond. Puis, il lève les yeux vers le phare, et un sourire léger éclaire son visage. C'est l'heure, murmure-t-il à la nuit qui s'avance. Le monde a besoin de rêves. Il pousse la lourde porte du phare. Le bois, marqué par le sel et le temps, grince doucement, un son grave et rassurant, comme une note basse dans une mélodie ancienne. À l'intérieur, l'air est frais, chargé d'une odeur de fer et de pierre humide. Les murs intérieurs du phare sont gravés de motifs délicats, des spirales, des vagues, des étoiles, comme si quelqu'un, il y a longtemps, avait voulu raconter une histoire sans mots. Erian pose une main sur la rambarde de fer forgé, froide sous ses doigts, et commence à monter les marches en colimaçon. Chaque pas est lent, mesuré. Le cliquetis de ses bottes sur le métal résonne dans le silence, un rythme régulier, presque hypnotique. À chaque marche, il sent les pensées du jour s'effacer, une à une, comme des galets emportés par la marée. Les soucis, les souvenirs, les questions, tout s'évanouit. La nuit entre dans son cœur, douce, bienveillante, comme une vieille amie venue lui tenir compagnie. Il monte, et le monde en bas semble s'éloigner. Il n'y a plus que lui, le phare, et l'attente silencieuse de la lumière. Encore un peu, murmure-t-il, comme pour encourager ses vieilles jambes. La lanterne nous attend. Arrivé au sommet, Erian s'arrête un instant pour reprendre son souffle. La salle de la lanterne est vaste, baignée par la lueur argentée de la lune qui filtre à travers les vitres épaisses. Au centre, la grande lanterne attend, imposante, son verre poli scintillant comme un diamant. Erian s'approche, tire une allumette de sa poche, et la frotte doucement. Une petite flamme naît, vacillante, fragile, avant de grandir en une lumière chaude, dorée, presque vivante. La lanterne s'embrase, et la lumière jaillit, puissante mais douce, comme un rayon de soleil capturé dans un rêve. Cette lumière n'est pas comme les autres. Elle ne se contente pas d'éclairer les nuages ou de percer la brume. Elle voyage. Elle s'élance au-delà des mers, glisse entre les étoiles, frôle les toits des maisons endormies. Elle trouve son chemin jusqu'aux fenêtres entr'ouvertes des enfants qui rêvent, jusqu'aux chambres où les âmes fatiguées cherchent la paix. Elle traverse les murs, les océans, les frontières, portée par le vent, ce fidèle complice d'Erian. Et partout où elle passe, elle murmure, d'une voix si douce qu'on l'entend à peine. Ce soir, que tes soucis s'effacent. Que tes songes soient légers comme une plume. Que ton cœur trouve le repos. Erian s'assoit alors sur un vieux tabouret de bois, usé par des années de veille. Il est placé près d'une fenêtre ouverte, là où la brise marine entre doucement, caressant son visage comme une main invisible. Devant lui, la mer s'étend, infinie, scintillant sous la lumière de la lune. Les vagues dansent, lentes, régulières, comme si elles suivaient le rythme d'une berceuse oubliée. Erian ferme les yeux un instant, laissant le son du ressac remplir son esprit.
Puis, il ouvre un carnet, relié de cuir, dont les pages sont froissées par le temps et les embruns. Ce carnet est son trésor. Chaque page est une porte vers un rêve, une histoire qu'il a vue, entendue ou imaginée. Il y a des forêts de cristal où chaque arbre chante une mélodie unique, des notes qui s'entrelacent comme des rivières d'argent. Des chats savants, aux yeux d'émeraude, qui lisent l'avenir dans les faces de la lune, leurs moustaches frémissant sous les étoiles. Des enfants riants, portés par des cerfs au bois lumineux, qui galopent dans des prairies de nuages, là où le sol est doux comme du coton. Des océans de velours, où les vagues ne sont pas faites d'eau, mais de sommeil, une couverture chaude qui enveloppe le cœur. Erian prend un crayon, usé mais fidèle, et commence à écrire. Son écriture est lente, précise, chaque mot posé avec soin, comme s'il tissait un sortilège. Il décrit un nouveau rêve ce soir, une île flottante, suspendue dans un ciel violet, où des lanternes de papier s'élèvent, chacune portant un vœu. Il imagine des rivières de lumière qui coulent entre les étoiles, des ponts d'arc-en-ciel qui relient les rêves des uns aux espoirs des autres. Il murmure parfois, comme pour s'assurer que les mots trouvent leur place. Ce rêve-là, étoile, gardez-le précieusement, dit-il tout bas. Il est pour ceux qui ont oublié comment voler. Il écrit longtemps, des heures peut-être, bercé par le chant de la mer et le souffle du vent. Chaque mot est une goutte de lumière, chaque phrase un fil d'or tissé dans la toile du sommeil. Parfois, il s'arrête, lève les yeux vers le ciel, et observe une étoile filante, rapide comme un éclat de rire. Ou bien il aperçoit un rêve, un vrai, qui traverse l'horizon comme une luciole curieuse. Il sourit alors, un sourire doux, presque enfantin. « Va, petit rêve, murmure-t-il. Trouve un cœur pour t'accueillir. » Pendant ce temps, loin de l'île, le monde s'apaise. Dans les maisons, les lumières s'éteignent une à une. Les paupières se ferment, lourdes, comme des pétales tombant dans l'eau. Les respirations ralentissent, les poitrines se soulèvent plus doucement. Les enfants serrent leurs couvertures, les adultes laissent leurs soucis s'effacer. La lumière du phare, portée par le vent, se glisse partout, dans les chambres silencieuses, dans les salons où les braises rougeoyantes s'éteignent, dans les cœurs lourds qui aspirent à la légèreté. Et partout, elle murmure. Dors, maintenant. Laisse le monde tourner sans toi. Laisse les étoiles veiller sur toi. Erian, lui, ne dort pas encore. Il veille. Il écoute le ressac, ce chant éternel de la mer, qui semble battre au rythme du monde. Il entend les soupirs des étoiles, le frôlement du vent, les murmures des rêves qui passent. Il sait que son travail n'est pas fini. Tant qu'une âme reste éveillée, tant qu'un cœur lutte contre le sommeil, son phare continuera de briller. Patience, murmure-t-il à l'univers. Chaque âme trouvera son repos. Chaque cœur s'endormira. Les heures passent, lentes, paisibles. Le ciel commence à changer, imperceptiblement. L'obscurité profonde s'adoucit, laissant place à une lueur bleu pâle, presque translucide, comme si le monde se préparait à accueillir l'aube. Erian sent ce changement dans l'air, dans le rythme des vagues, dans la fraîcheur de la brise. Il pose son crayon, referme son carnet avec soin, comme on referme un livre précieux. Il se lève, s'approche de la lanterne, et souffle doucement. La lumière s'éteint sans un bruit, comme un secret bien gardé. Il descend les marches, plus lentement encore qu'à l'aller. Chaque pas est un adieu à la nuit, un pas vers le repos. Le phare est silencieux maintenant, mais son écho résonne encore, dans les rêves qu'il a envoyés, dans les âmes qu'il a apaisées. Erian pousse la porte, et l'air frais du matin effleure son visage. Il marche jusqu'à un banc de bois, installé face à l'horizon. Le bois est lisse, usé par des années de contemplation. Il s'assoit, les mains posées sur ses genoux, et lève les yeux. Le ciel s'éclaircit, les premières lueurs du soleil percent à l'horizon, faisant danser des reflets d'or sur la mer. Les vagues scintillent, comme si elles portaient des fragments d'étoiles. Erian ferme les yeux. Une brise légère caresse son visage, portant avec elle l'odeur du sel et des rêves oubliés. Son souffle ralentit, son cœur s'apaise. Et il s'endort, paisible, comme une plume qui tombe, comme un rêve qui s'achève. Et toi, qui écoutes cette histoire, sens-tu la douceur de la lumière du phare? Sens-tu tes paupières s'alourdir, tes pensées s'effacer comme des vagues sur le sable? Laisse-toi glisser, doucement, vers le sommeil. Imagine la mer, calme et infinie, qui berce ton cœur. Imagine le vent, qui murmure à ton oreille, dors, maintenant. Le phare veille sur toi. Laisse tes soucis s'envoler, comme des lanternes dans un ciel d'étoiles. Laisse ton esprit s'apaiser,
comme une plume qui touche l'eau. Ferme les yeux. Respire lentement. Et dors, bercé par la lumière des âmes silencieuses.